Mangkana hati-hati bermain dengan hati karena khawatir takut sakit hati. Sampè' mangkèn nèka bâdâ nyanyian-nyanyian, ghuru ngari bârin bâdâ nyanyian-nyanyian dâri tako'na sakè' atè sampè' dia memberikan pilihan salah. Lebih baik sakit gigi ini daripada sakit hati ini. Aro polana ghi' ta' kè' ghighi. Coba kè' ghighi. Bhender. Ghulâ tanya ka sampèyan, rèng kè' ghighi nè sakè' ta' sakè'? Nyo'-nyo' ta' nyo'? Langkong. Kè' ta' ngèjhâ tèdung. Coba lah beli pilihan yang enak-enak. Daripada sakit hati ini, lebih baik tidak sakit sama sekali. Makè ngoca' lebih baik sakit gigi ini. Aduh. Paham? Ampon, ta' osa ngaghi nèka. Nah, kita nanti, saya ulang, kita nanti setelah kita menghadap kepada Allah dan nanti kita masuk surga, amin. Innakum mulaqullaha. Innakum mulaqullaha hufatan, uratan, ghurlan. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Innakum, kalian itu semua, mulaqullah, bertemu Allah di sorga. Semoga kita masuk di dalamnya. Amin. Kalian itu akan bertemu Allah di surga. Hufatan, tidak pakai sendal dan sepatu. Mon can rèng Madhurâ, ngajâm. Tao can rèng dinna' apa? Nyèkèr. Ya, padâ bân ajâm, deh. Èngghi, nyèkèr. Jadi, kita itu bertemu Allah nyèkèr, tidak pakai sepatu, tidak pakai sendal. Uratan. Dâ' remma rè, jhâ' rèng hadis rè. Abhângkang. Modho. Bâdâ polè. Ghurlan. Ghurlan itu bagi laki-laki, ujungnya itu kembali lagi yang dikhitan. Maksudnya apa? Menurut ulama, hadis ini dijelaskan, kita menghadap Allah persis seperti bayi dulu, lengkap semuanya. Allah. Kemudian nanti akan ada baju, ada mahkota-mahkota. Èpamaso' ka sowarghâ, Pak. Duh, pas ghântheng. Pas din-raddhin. Ada-ada sè towa. Embiyan sè seppo mangkèn nèka, ngodâ polè ghu-lagghu. Langsung kinclong, Bang. Aduh, ta' tao ka glowing, jhâ'. Wah, aduh, ambu. Ko' ta' caca glowing. Ko' lagghu nèka wah konèng, raddhin, kabbhi bersinar. Bekas-bekas wudunya itu tampak. Dhâddhi, mon sè ta' tao wudu sakalè, sordep. Dhâddhi, sè awudu nèka ghu-lagghu tampak bersinar. Ghurran muhajjalin. Kènto, ghurran muhajjalin. Dhâddhi ghu-lagghu ghulâ kèra tèra' ghu-lagghu. Biyan raddhin, ghulâ ghântheng, nèka ghântheng kabbhi, nè. Kabbhi. Pak Kades terutama. Jhâ' kepala dhisa. Kodhu ghânthengan bân engko' ghu-lagghu. Ghânthengan bân empiyan, pas lagi wah ngoca', "Waduh, alhamdulillah, Pak Kades maso' kèya." Ya. Alhamdulillah. Pak Kades maso' kèya, Pak Kades. Ya, adâ', empiyan nèng sowarghâ ta' kèra mènta surat keterangan, jhâ'. Minta KTP. Adâ', ampon. Di sana itu sudah disediakan. Èdingngaghi. Empiyan bhuto napa bhâi by request. Mènta napa? Ting. Kèng jhâ' ta' kèra bâdâ ting. Itu langsung ada, langsung ada, langsung ada. Bahkan sampeyan kangen dengan makanan kita terdahulu, katanya langsung ada. Tinggal minta sampeyan. Alhamdulillah. Dan ternyata satu harinya di sana itu 1000 tahun di sini. Coba. Satu hari di sorga itu 1000 tahun di sini. 1000 tahun. Itu menurut keterangan. Salah satunya ada keterangan orang yang miskin sabar, ahli ibadah, itu akan masuk sorga terlebih dahulu daripada orang yang kaya ahli ibadah lebih awal setengah hari. Nisfu yaum, setengah hari. Wa huwa khamsu mi'ati am. Setengah hari itu berapa? 500 tahun. Kobâsana nèng. Jhâ' saarè, oso' 1000 taon. Pas ta' matè sakalè, mèn kaso. Wuh. Pas teppa' ka bur-lebur, pas mènta apa bhâi, pas bâdâ. Aduh, ya Allah. Neng-senneng. Terutama binè'an èberri' hiasan, èpatobukan. Mon rèng binè' lebur ka hiasan. Lebur ka emmas, lebur ka emmas, lebur ka emmas. Sampè' dâlâ lebur ka emmas, dâlâ nyangkoy. Alhamdulillah, mon ghi' jhâu tellasan èpaghâdhi. San la para' tellasan ètebbhus. Ya, ghulâ mon abhânta lopot kan ta' kèra aghellâ' bân jhâ', Bu. Kan berarti ghulâ mon abhânta sampèyan aghellâ', kan berarti terjadi. Terjadi tak terjadi? Terima kasih. Berarti sampèyan nèka padâ bân ghâruwa. Nemmo la. Sè nebbhur. Wah. Tong, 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 ghellâ' nang tong. Enjâ' ta' kèra leddhu, jâ'. Arèya sound system Amira Audio. Nèka pernah apolong bân ghulâ nèng Tanggul. Ghulâ parpan ngèssè pangajiân bân Habib lambâ'. Pas ghulâ ngoca', "Arèya sound nyaman kana'." Pas èpotong, pas èghâbâyân, "Amira, Amira, Amira." Pas tuan rumah nyarè Amira, ècapo' tangan. Mesti, masa beri roko' men lè' ka ghulâ. Ècapo' sakancan. "Amira Audio, support by Humaira." Siap. Nomor telepon 081333766760. Bitong dhibi'. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mangkana kaulâ, ko' kaulâ bân sampèyan dikembalikan lagi. Ghetteng polè, sehat polè. "Eh, Kiai, tubuh yang ini sudah ndak dipakai." Sudah. Ini selesai tubuh ketika kita sudah mati. Kita umur 63 mati, umpama. 61, 62, 63, bahkan 40, 50 sudah meninggal dunia. Masuk ke liang lahat. Ini semua diperebutkan, dimakan, gotong royong. Siapa yang makan? Ola'. Iku gegu. Sè beddhâ'i malolo jârèya pèpèna jârèya. Dâteng ola' èsepsep. Ollè tello arè la bulong. Lah, èlang skincare kowa. Mon maso' ka kobhurân èbeddhâ'na skincare, Bu. Madâi pangamor dânan. Mon san la matè koro ghi. Pas matana èberri' kapas. Duh. Tanangnga èpasandhek. Duh. Alhamdulillah. Lemah. Kopèngngè totop. Maso' ghâlem kobhurân la tadâ' kasorra ngangghuy lu-bellu. Allah. Semoga selamat. Selamat dari azab kubur. Semoga kita mendapatkan nikmat kubur. Amin. Kita diberi tasbit, diberi kekokohan di waktu bisa menjawab pertanyaan malaikat. Amin. Wis. Petanda nèng kabbhi. Nah, ketika kita udah dibangunkan dan termasuk kita menjadi ahlul jannah, kita menjadi orang yang sudah dijamin masuk sorga, tubuh kita sudah diganti dengan tubuh yang kokoh, luar biasa, tidak ada rasa sakit lagi, tidak mungkin kencing lagi, tidak mungkin berak lagi, karena di situ kita sudah berubah kehidupannya, bukan kehidupan di dunia, tapi kehidupan di akhirat. Katanya salah seorang ulama tadi, bahwa ahlul jannah itu la yabulun wa la yataghawwatun. Dia tidak berkencing, la yabulun, bânnè ta' berbulu. La yabulun, dia ndak kencing. Wa la yataghawwatun, dan dia tidak berak, tidak BAB, tidak buang air kecil dan air besar. Adâ' pon. Ta' èkabhuto jârèya jâ' la. Mangkana qila, jâ' ghun qila ghi, padâ ta' toman maso' sowarghâ. Qila dalam kitab itu, dubur itu ditutup oleh Allah. Totop. Anapa? Karena sè kalowar ghânèka bhârâng sè ta' patè nyaman. Ta' osa ka bhârângnga, ghâna anginna. Sara'an bân puting beliung. Gas ghi. Moplengngen ngèdingngaghi, ro. Dhâddhi, totop, pas, totop. Berak sudah ndak ada. Sehat terus, sehat. Ndak pernah sakit? Ndak. Mana bisa sakit? Jhâ' rèng aèngnga songay nèka, kènèng, pertama, Songay Susu. Songay, kè bânnè sabotol. Songay Susu. Songay Maddu. Songay Khamer. Wahai para laki-laki, sampèyan mangkèn ta' osa mabuk-mabuk è kanto, larang. Ghu'-lagghu' bânnè sabotol, mandi, ya. Songay Khamer, mandi. Kèng ta' ngefly jâ, Ka'. Dhâddhi makè ngènom ro nèng songay bânnè pas ngoca', "Gue," dâ' iyâ adâ', Ka'. Adâ' dâ' gue dâ', Ka'. Palèng gulè, dâ' iyâ. Jadi, khamernya itu adalah ladzatil lisyaribin. Dhâddhi, khamer ghuru orèng sè ngènom ghuru nyaman, can. Lagghu'-lagghu' ra rasaè. Jhâ' rèng ghânèka dâri Al-Qur'an. Terus kemudian airnya itu ada air biasa yang tidak pernah berubah. Mon aèng nèng kanto kan aobâ. Nèka aèng nèka, air mineral nèka. Ghu'-lagghu' aobâ nèka. Ini bâdâ masana nèka. Ghu'-lagghu' bilâ expired, rassana ta' nyaman. Kadhâng ameng kan. Kadhâng salèya nombu ma' aobâ. Kan sènèngnga kan? Èngghi. Tapi di situ airnya tidak pernah berubah. Jernih talèbât. Sehat. Pas tapangghi bân Kanjeng Nabi, ma' ta' sehat. Pas tapangghi bân Allah bân Jum'at. Wuh, ghâghâ. Alhamdulillah, mon enga' ghânèka kor maso' ongghu kabhuru. Ini sampè' satèya dâ' kabhâr. Jhâ' maso' sowarghâ, jhâ' ta' adâ' dâ' kabhâr, tar ghi' lanjhâng omor. Èngghi, èngghi. Empèyan lanjhâng omor. Ghulâ lanjhâng omor. Padâ lanjhâng omor, jhâ' lanjhâng odi'. Karna bâdâ orèng lanjhâng odi' ta' lanjhâng omor. Lanjhâng odi' rè ghun omor towa. Tapè ternyata ibadana tadâ'. Lanjhâng odi' ro nyaman. Lanjhâng omor ini apa itu umur? Umur itu maknanya makmur. Makmur itu artinya apa? Berisi gitu loh. Padat. Jadi orangnya walaupun dia meninggal masih muda, tapi umurnya itu berisi ibadah, potensi. Jadi berisi hal-hal yang luar biasa, yang potensial. Ghuru hakikat lanjhâng omor. Mangkana ghulâ mangkèn nèka bân empèyan mangkèn pong-pong ghi' odi', torè èssè'èn. Èssè'èn ibadah. Maca sholawat dâ' iyâ, Bu. Yu, maca sholawat. Ta' osa jhâng-lanjhâng, yâ, yu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dinah makè ta' fasè, yu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ta' arapa-arapa. Ndak masalah. Bâh, rèng Madhurâ'ân ngoca' masalah, ro. Kan ta' arapa. Tapi sudah lah, mon jhâ' la ta' fasè dâ' remma. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. La bânnya' maca. Otabâ, "Astaghfirullahal'adzim, astaghfirullahal'adzim, astaghfirullahal'adzim." Lanjhâng ghâllu, kè. Astaghfirullah bhâi. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sampèyan, Pak, ngoca', "Ghulâ nè rèng Jember, kè, bânnè rèng Arab, kè. Ghulâ terro abhâsa biyasa." Ndak sering, "Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah." San la abit polè, "Nyo'on pèssè, ya Allah." Kan èngghi, Kèyaè. "Nyo'on pèssè, ya Allah. Nyo'on pèssè." Bâ' arapa? Sala, dhi. Sala. Ara jhâ' rèng jhâ' èpakon mènta. Ghulâ bân sampèyan kan èpakon mènta ka Allah. Karena pemilik sejati itu hanyalah Allah. Nabi Musa itu pernah ditegur loh, Bu, sama Allah ketika mencari garam. Mènta ka orèng, "Sapa sè andi' bujâ? Sapa sè andi' bujâ?" Ditegur oleh Allah. "Ma' ta' mènta ka engko', bân." Dhâbuna Allah, "Tuh, jhâ' ghun bujâ mènta ka ajunan iku. Masa jhâ' ghun bujâ mènta ajunan?" Apa kata Allah? "Semua itu adalah milik saya, minta kepada saya." Sampèyan angka' tanangnga. Masa sampèyan ta' bhuto ka pèssè? Hah? Ingat, guru saya pernah bilang, "Punya harta itu boleh, tapi cinta harta jangan." Qalahu Syaikhuna Muhammad Zuhri Zaini, Khadim Al-Ma'had Al-Islami Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Dâri dhâbuna beliau, "Punya harta boleh, Kaya boleh, tapi cinta harta jangan. Kenapa kata beliau? Kalau cinta itu hati-hati. Kalau sudah cinta kepada harta, berarti siap-siap kita diperbudak oleh harta. Betul? Karena apa? Karena kata beliau, "Man ahabba syai'an fahuwa abduhu." Siapa saja yang mencintai sesuatu, dia pasti akan menjadi apa? Kaula, budak dari sesuatu itu. Coba sampèyan lakè', rèng lakè' cè' cintana ka sè binè', ta' rèng èro-soro malolo. "Mas, mellèaghi anu, Mas. Mas, kono mellèaghi anu, Mas. Mellèaghi anu, Mas." Dâri cintana, mellè. Tako', ro. Saya tanya ka sampèyan, talangkong. Ana'na sampèyan mon ta-mènta èberri' ta' èberri'? Mènta napa bhâi èberri', kan? Dhâng-kadhâng sampè' melanggar, melanggar dari aturan. Contoh, melanggar dari aturan. Dhu jhâ' pilek èmellèaghi es. Kata dokter, "Jangan minum es dulu ya, Nak, ya, biar pileknya, batuknya, biar ndak tambah parah." Bi' sampèyan sering nangis-nangis, mellèaghi bân sampèyan, betul? Anapa sampèyan? Bânnè nèser cinta. Jadi sampèyan memang akhirnya karena cinta diperbudak, èmènta apa bhâi èberri'. Jadi kata kiai, punya harta boleh, kaya boleh, tapi jangan kita terlalu cinta. Karena kalau cinta, kita akan pasti diperbudak. Maka kalau kita punya harta, bila mana suatu saat dibutuhkan dalam perjuangan agama, diberikan. Karena itu adalah bukan milik kita, tapi milik Allah. Ayo, baca istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Sekali lagi, astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Alhamdulillah. Mandhâr tarèma'a. Èsapora dhusana. Èsapora kasala'anna. Suatu ketika, ya, ngèdingngaghi. Arè acarèta polè. Suatu ketika, ada orang curhat kepada Nabi. "Nabi, saya itu kok banyak dosa, Nabi. Bagaimana caranya supaya dosa saya diampuni oleh Allah?" Dhâddhi, orèng itu ada, Bu. "Abdhina rajâ dhusa, Nabi. Kadhi ponapa carana abdhina terro èsapora dhusa?" Pas Nabi adhâbu, "Mara noro'è tang bâcaan. Ulangi tello kalè. Ah, noro' iki. Pola wae sapora marèn. Padâ bân bayi polè marèn. Adâ' dusana sakalè. Amin. Ayo. Si, adâ' ra la siap ongghur, kan. Lebur, kan. Kaulâ mon apidato bânnya' po-seppo nè, anapa ma' lebur ghi? Anu, ro, apa, ro, iyâ? Polos, ro. Anona, ghuru, enga' na'-kana' polè, ghuru. Napa ghi kasokanna, ghuru? Lebur. Ente ghâllu. Sapa sè ta' lebur ka na'-kana'? Kan lebur, kan? Èngghi lebur. Kaulâ ngabâssaghi ka seppo-seppo nè. Lebur polè. Anu, ro. Lebur. Polos deh, ya. Aro berarti orang-orang yang dikasihi Allah, insyaallah. Amin. Terus, terusaghi. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lah, nèka marè maca nga' nèka sahabat padâ, Bu. Ulangi. Ayo, ayo ulangi. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Marè maca nga' nèka. Pas adhâbu polè. Ulangi lagi. Ente kalau pakkun ambu kèya marèna. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Setelah itu dibaca tiga kali, kemudian Nabi bilang, "Sudah pulang, dosamu sudah diampuni." Allah. Alhamdulillah. Terro tao ka artèna? Mana? Ini artèna. Kor jhâ' ro-noro' jhâ'. Marè la sè noro', marè la. Allahumma ya Allah, maghfiratuka, ampunanmu itu ya Allah, awsa'u, lebih luas, min dzunubi, dari dosa-dosaku. Dosaku banyak, ya Allah, tapi ampunanmu dan pengampunanmu itu lebih luas, lebih banyak daripada dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Rahmatmu itu lebih aku harap daripada aku mengandalkan amalku. Èterrangngaghi bi' ghulâ. Sèttong. Dhusana ghulâ bân empèyan nèka mon èkèr-pèkèr, mon ètong-bitong, bânnya'. Full. Possa. Tapi apa kata Allah? "Hei manusia, kamu datang kepadaku. Bumiku itu penuh dengan dosamu. Bila mana dirimu masih minta ampun kepadaku dan mengakui bahwa diriku bisa mengampuni dan aku adalah Tuhanmu, maka bumiku yang pertama penuh dengan dosa-dosamu, aku ganti, aku penuhi dengan ampunanku." Pabucco'en ghulâ bân empèyan, pabânnya'en dhusa ghulâ bân empèyan, papossa'en dhusa ghulâ bân empèyan. Poko'en ghulâ bân sampèyan ghi' mènta sapora, ghi' sapora bân Allah. Mengapa? Allah nèka nèseran. Ta' padâ bân rèng Jember. Mon rèng Jember panèka, mon kadhung bâdâ rèng la nyala, apa ètoraèn. Ètoraèn. Pas ngoca', "Sènga', yâ. Dâr la nyala'a polè, yâ. Ghân satèya, yâ. Garis." Pamarè garisan. Allah ndak pakai garisan. Tetap diampuni. Bahkan, bahkan, Ngambul kena. Yes. Bahkan, Allah menjadikan siang dan malam. "Wa huwallazi ja'alal laila wan nahara khilfatan." Nèka kan ghântènan nèka, Bu. Abas, Bu. Nèka. Arè mangkèn kan pon la molaè para' compedhâ. Anapa? Ejjhâmma la, Bu. La para' kol 4, kol 4 korang 5 mennit. Arè ambu, arè ta' abhâjâng asar bân dhâggi'ân. Ma' la pola, engko' sè tono. Anèka, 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 la para' compet arè. Khilfatan, gantian, ghellâ' sèyang, tèra', nèka para' compet. Marè kan petteng nè. Itu untuk apa itu? Liman arada ayyadzakkara au arada syukura. Itu èkaandi' orèng sè manfaat sèyang bân malem atè-ghântè, ka? Èkaandi' orèng yang mengambil pelajaran. Pola yang-sèyang abâ' rajâ dhusa, lem-malem pas mènta sapora. Pola lem-malem rajâ dhusa, yang-sèyang mènta sapora. Atau bersyukur kepada Allah. Sama nga' mangkèn nèka. Mas Ariyanto, ka'dinto bersyukur karena bisa mengkhitan ana'na, andi' biaya, èpasokkorèn malar moghâ rajâ ghântèna dâri Allah. Jangan pernah khawatir, ini besar gantinya. Jadi rezeki yang dikeluarkan akan besar gantinya. Padâ bân sampèyan mangkèn hadir di sini tidak gratis loh, Bu. Sampèyan itu diberi pahala yang akan membawa kita ke surga. Kenapa? Karena berbuat baik hari ini, kita sebenarnya ditahan oleh Allah untuk berbuat dosa. Coba. Empèyan mon sajhâm, 2 jhâm bâdâ è kanto. Molaè ghellâ' ta' alako dhusa sakalè 2 jhâm. Ta' alako dhusa, adâ' 2 jhâm. Adâ' rèng arasanan, adâ' apa, lepas neng-neng ngèdingngaghi pidatona Musleh, 2 jhâm. Coba marèna molè. Komat ta' komat? Dâteng ta' dâteng polè, anu jârèya, kurir, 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 kurir. Dâteng ta' dâteng polè kurir jârèya. Dâteng. Mon ghun èdâtengngè kurir, pendhânan. Tako' abâ'na sè dhâddhi kurir. Wah, jhâ' rèng dhâng-kadhâng kor la molè dâri pangajiân, roh. Ghânjhârânna pangajiân la cèrèt-cètan bâdâ rel kereta api. Oh, marèna molè, wah, rasanan. Bâ'na mèlo berkat, yâ, iku. Enjâ', ko' ta' mèlo, iku. Èrasanè. Bân, Mbak, Mbak, bân tao, bân, Mbak, iku. Yâ, jhâ' rèng ghi' ta' èberri' tao, yâ ta' tao. Aro sè teppa' è adâ'na engko' ro, Mbak, iku. Sapa ro? Aro è adâ' ro. Aro soghi, Mbak. Ternyata rowa orèng, Mbak. Arapa? Arajâ. Arajâ. Oh, dimma mon ta' rajâ, Pak, wah soghi mendadak ngarowa. Adâ' lobâr la. Ghânjhârân sè molaè ghellâ' koro sampèyan. Astagfirullah. Adâ' cet-cerecet la. Ta' osa lèndhes bân kereta api, na. Langsung ajhâil nèng è kereta api. Wah, nèng è rel, wah. Adâ'. Bâdâ sè ngoca' wah, wah, rowa, rowa sè mèngkèr, yâ, Pak, wah. Apa, kok? Duh, ma' èyangghuy kabbhi. Emmas èyangghuy kabbhi. Ghellâ' ro dâ' iyâ, Pak, makè abhânta, Pak. Huh, ma' ta' karè, èkowa. Lobâr, ajhâil. Alèllè makè ghânjhârânna. Noro' ka sabâ, yâ, noro' kos-tèkos. Dhâddhi marèna sampèyan mon èberri' bhâtangan kan ollè ngastètè kan marèna. Mon bâdâ orèng ngoca', "Mbak, Mbak, ambu, ambu. Ambu." Acerecetan lagi, "Ambu, ambu, ambu, ambu." Wah. Sanolè kalakowanna, Pak, ngoca', Pak. Iyâ, apa sè èkoca'aghi bâri'? Ternyata penasaran. Sanolè penasaran, ternyata bab kemarin dilanjut. Nah, arè jhât aberra' rèya. Nè'-kènè' rè. Kèng to'-ngalto' ro. Oh, mon kadhung abhânta. Allah. Ya Allah, jhâ' dâ' karèna apa? Bhender? Mungkin ambu, ya. Boy, mayu molè, molè. Apa, ta' bhâjâng asar ma' napa-napa. Enjâ' la. Ko' makè belliyâ mayu molè. Enjâ' apa, Pak, ta' bhâjâng ma' nyalako. Èngghi sampèyan haid, ko' ghi' ta' haid. La, wala, mana. Mon rèng lakè' nèka ta' haid, ten. Kèng mosona haid. Sala haid, sala lakè' papelengngan. Adhu, la haid la.